Ai ve siapa, sia i sapna dingin ah Halleluiah sagih vei ci ding, tua sun amah hong kahto ding a, tua pan aman a tawp dong len ding a, hiah a tawpna siapa thupha piakna tawh mate khum ding hi hang ci hi in ci. Khat, nih, thum. Halleluiah. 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 Ai le guai lai. I tut ma-in ah Lai Siangtho simkhawm ni, khangnoten suaksak hen la. Tuni-in ah i thubulphuh mah uh sim dih ni. Khat, nih, thum. Pasian hong sapna hi. Hamphatna ka ngah theih nadingin a kunglam zuanin tangtakin ka tai hi. Kha thu ah a khangham eite hih bang lungsim pua ciat ni. Bang lungsim a nei lo i omkhak leh zong Pasian in a kiteltakin hong kilangsak ding hi. Bangbang hita lehang i tunna ciangciang panin mainawt ciat ni. Ai vele i tut ma-in ah awngkhawm ngeingai lai ni. Inah Topa inah thupha hong pia mate, nisim i nuntakna hong kalsuan pia ahih manin Topa tung zong i lungdam kohna hi. Thu khat pan bel i ot ding pen hau zo, dam zo, leiba lo zo, Jesu hangin ci pen thum vei awng ding hi hang. Tua pen khat veivei ciangin ah a haivai a bat hangin ah upna tawh pulakna hi. I mailam hong tung ding thu pulakna ahih manin ah i vekpi in ah tua thum vei pulak ngeingai in ah tua ciangin ah tuni ei le khat, nih, thum. Hau zo, dam zo, leiba lo zo, Jesu hangin. Hau zo, dam zo, leiba lo zo, Jesu hangin. Hau zo, dam zo, leiba lo zo, Jesu hangin. Amen, amen. Lungdam hang ei leh na kiang vua tek na len un la. Tuni a thu hong kigen ding pen nang le kei a ding hi, na kici ngiat dih vo guai. Nang le kei a ding hi, na kici vo. Tua ahih manin ah tuni in ah i thuzak uh praise and worship te ah hi ta leh, praise and worship te ah hi ta leh, i hihna bangkim uh kicing mahmah hi. Kicing mahmah in ah, tun i hun mansak leng zong a hun hi phial napi in ahi zongin, tuni in ah nang le kei in ah Topa thu lungngai khawm ding hang a, Topa kammal sungah kalsuan ding hang a, Topa thu i zak mah bangin ah nuntakpih ding hi hang ci-in ah tuni in ah a masa in ah kigen nuam masa hang. I praise and worship a masa penpen ah bang thu hong om hiam cih leh, muh ngei nai loh thupha tampi in hong ngak ci ahi ve. Tua ahih manin ah tuni in ah i Lai Siangtho simna a om mah bangin ah hamphatna thupha i ngah theih nadingin ah kunglam zuanin tang mainawt ni cih tawh tuni in ah kihanthawn nuam hang. Hamphatna ahih kei leh thupha i ngah nadingin lungsim takpi tawh kunglam zuanin mainawt ni cih tua thulu tunin pia nuam hang. Tua mah bang i praise and worship ah zong, muh ngei nai loh thupha tampi hong ngak. Tua hong ngak thuphate bangci bangin ah sang thei ding, tang thei ding i hiam cih pen tuni in ah, tua tawh kisai thu genkhawm nuam hang. I Lai Siangtho simna a om mah bangin ah Philippi a lian 3 a neu 14 pan 16na ah i sim mah bangin ah, Khrih Jesu nasepna, Khrih Jesu nasepna tawh vantung nuntakna ah Pasian hong sapna ahi hamphatna, mate, hamphatna ka ngah theih nadingin a kunglam zuanin tangtakin ka tai hi. Hamphatna ahih kei leh thupha ka ngah theih nadingin a kunglam zuanin tangtakin ka tai hi, na ci hi. Tua mah bangin ah kha thu ah a khangham eite in hih bang lungsim pua ciat ni. Hih bang lungsim a nei lo i om khak leh zong Pasian in a kiteltakin hong kilangsak ding hi. Tua ahih manin ah tuni in ah hamphatna, lawhcinna, daupaina, thupha i san theih nadingin ah i kunglam zuanin ah tangtakin ah mainawt ni ci-in ah tuni in ah kigen nuam hang. Tua ahih manin ah tuni in ah tua bangin ah hamphatna, lawhcinna, mate, thupha i san theih nadingin ah a maimai in ah kingah lo hi cih khat ka lungsim ah om e. Lai Siangtho in zong na pulak ahih mah bangin ah, tua ahih manin ah i nuntakna sungah hamphatna, thupha i san theih nadingin ah, Lai Siangtho in ah a gen mah bangin ah, kung lamah zuanin ah tangtakah i tai ding. Tua kung lamah tangtakah i tai kawmin ah bang thu om hiam cih leh, Topa adingin ah i nuntak ding thupi ding hi. Hih leitung le vantungah hamphatna thuphate i san theih nadingin ah bang kisam hiam cih leh, Pasian in ei lam panin ah hong kalh thu tampi om a, tuate tuni-in ah a vekpi in ah zong gen man kei ni, ahi zongin ah tawmkha nang le kei in ah thupha hamphatna i san theih nadingin ah tuni-in ah tawmkha kikumkhawm ni ci-in ah tua gen nuam ing. Tua ahih manin ah Sia Lian Pu in zong Bible study ah nih vei thum vei bang gen khin ta hi ve, kham lukhu, vantung hamphatna, mate, vantung thupha i san theih nadingin ah Bible study ah nih vei, ka theih khelkhel nih vei maw thum vei hi ngei lai ve. Tua ahih manin ah tuni-in ah hamphatna, vantung thupha ahi zongin hih leitungah thupha i san nadingin ah tuni-in ah bang kisam hiam cih pen tuni-in ah lungngai ding hi hang. Tua ahih manin ah vantung thupha, leitung thupha i san nadingin ah, ahi zongin hih leitung mahmah ah i lawhcin theih nadingin ah tuni-in ah Pasian i deihna bangin ah kalsuanna kisam hi hang. Tua ahih manin ah khat veivei ciang en hih leitung thupha ahi zong van thupha i san theih nadingin ah ei i sep kul kei e, ei i bawl kul kei e, Pasian hong piak hi a ci zong om kha thei ding hi hang. Ahi zongin ah Pasian in ah hih hotkhiatna i ngah nadingin Jesu Khrist pen hong semsak khin hi. Ahi zongin ah tua hotkhiatna i ngah theih nadingin ah, ei i sep a kul lo. Pasian in ah singlamteh tungah nang i nget zong ahi lo, nang i thum man zong ahi lo, singlamteh tungin ah amah hong kipiakhia khin a, tua pen John a lian 3 a neu 16na na gen hi. Tua tengah Pasian in leitung mite hong it mahmah ahih manin a tapa neihsun hong pia hi. Tuni-in ah Pasian in nang le kei hong it mahmah in ah a tapa neihsun hong pia in ah singlamteh tungah hong sisakin na khempeuh ei a dingin ah hong sepsak khin hi. Vantung i tun nadingin ah, He died on the cross. He did everything for us. But you cannot simply go to heaven. Vantungah ei ut danin ah kipai thei tuan lo hi. What we need to do is you must be believe. I up loh a phamawh ahi hi. Tua pan ei lam panin ah sepna om lo hi i cih hang, sepna om teitei hi. Tua ahih manin ah van thupha i san nading, hih lei thupha i san nadingin ah nang kiang pan na sepna om kei leh kingah lo hi cih pen tuni-in ah pulak nuam ing. Bang hang hiam cih leh Jesu in ah a khawnkhongin hong kipia khin a, ahi hang na up kei leh, hih a upna om kei leh, na upna tawh na nuntak kei leh, you will not get. Letsong khat ken hong pia dingin, hih a hong la vo hong ci dingin ah, hong la penin ngah ding a, na up hangin na lak kei leh ngah lo ding hi teh. Tua ahih manin ah tuni-in ah nuntakna singlamteh tungah hong kipiasa, tua a man nei nang a dingin ah a taktak dingin na deih leh, hih a believe in your heart. Ei lam pana sep loh a phamawh thu na hi veve hi tua. Um lopi a vangam tung ding hi leh pamate zong tung lo dia. Tua ahih manin ah tuni-in ah ei lam pan tua up loh a phamawh thu ahihna a ban hong simsuk ning ei. Tua Tapa a um mi khempeuh kisia loin tawntung nuntakna nei ding hi. Ci mawk ahi ve. Hih pen tua kong sim pen kei translate tawm hi in ah, Manglai pan kong translate hi. Tapa, tua Tapa a um mi khempeuh kisia loin tawntung nuntakna nei ding hi. A umte ci. If you don't believe Jesus Christ is your Lord and Savior, you will not enter the kingdom of God. Tua hi ziau hi. Tua ahih manin ah Jesu Khrist singlamteh tung si ci-in ah i theih mahmah hang, na up kei leh vangam tung tuan lo ding. Tua kong cih bang letsong kipia khat pen na san kei leh, it is not for you. Tua pen nang a ding hi lo hi. Tua pen tuni-in ah a masa in ah tua gen nuam ing. Tua mah bangin ah ei lam panin bang kisam hiam i cih leh, ei lam panin i sep ding, i bawl ding bang kisam hiam cih leh, i lungsim piakhia a, upna tawh kalsuanna, Jesu Khrist kei tang ding si hi ci-in ah i up takpi ding tua pen kisam mahmah hi. Tua ahih manin ah vantungah, den a i gensa mah bang Sia Lian Pu in ah kham lukhu, dikna lukhu, bangbang teng ai ta. Mate. Lukhu, tua kham lukhu khempeuhte i san theih nadingin hih leitung pan a nasep kei le ngah lo ding ahi ve, hong kimawk piak lo ding. Tua ahih manin ah tuni-in ah Pasian ading piakkhiatna, den in zong pia ngeingai hang. Pasian ading piakkhiatna, Pasian ading sepkhiatna, Pasian ading nuntakna na neih kei leh vantungah na san ding om lo. Sia Lian Pu in tu zingsang bang ci, kum 3 le bangzah sung ci ai ta. Tua sung ei bangmah letkhan sang kha lo ding e. Sang kha lo ding, na khut beng pawl a bel pang ding hi ve. Tua ahih manin ah tuni-in ah vantungah hamphatna thupha i san theih nadingin hih leitungah i sep loh a phamawh ahih lam tuni-in ah a thakin ah kiphawksak nuam hang. Tua mah bangin ah Lai Siangtho sung khempeuh ah i et tak ciangin ah ci. Tuni-in ah bahu 2000 hi pai na ciamteh un la, Lai Siangtho buppi ah chapter a lian 1189 om hi. Lai Siangtho buppi maw? Hih Lai Siangtho buppi pen chapter, 1189 chapter is there in the Bible. Tua pen i phawk mahmah ding tuni-in ah tua. Khat zong memory, bangci dih a, bahu tuh tah ci ni. Tua ahih manin ah tua sungah nidangin ah kong gen ngeisa Jesu Khrist a thawhkikna, a thawhkikna chapter bangzah in pulak cik a hiam cih leh chapter guk bekbek in pulak ahi ve. 1189 lakah chapter nga, guk. Sawltak a lian khatna zong na pulak. Guk, tua teng guk bekbek in ah Jesu Khrist a thawhkikna na pulak hi. Tua mah bangin ah Jesu Khrist pen in ah eite hong gupkhiatna thu, hong tankhia hi, eite a ding si hi, cih a kipulakna teng pen gawm khawmkhawm, kai khawmkhawm hi leng chapter thum kan pha lo ding hi. Tua bangin ah i gawmkhop tak ciangin ah Topa Jesu Khrist in ah hong tankhia, ahih kei leh Topa Jesu eite a dingin ah thoto kik hi cih a kigan, a ki-atna chapter 1189 sungah chapter kua bekbek a tawm zaw ci ni. Tua pen gupkhiatna thu, Jesu Khrist thawhkikna thu hi in, ahi zongin ah 1180 pen Khristian nang le kei, tapidawte, piangthakte nuntak zia ding, kalsuan zia ding a genna bekbek hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah i nuntakna sungah Pasian in ah thupha i san theih nading, vangam tun nading nangawn Jesu Khrist in a mawkna in ah hong piak ahi hang, hiah i up kei a, hiah i san kei leh tuni-in ah vangam kitung tuan lo hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah chapter 1180 in ah nang le kei bangci nuntak ding, thupha i ngah nading, lei-ah vanah thupha i ngah nading bangci nuntak ding cih pen tuni-in ah nakpi takin hong gennate tua gen nuam hi hang. Leitung le vantungah hamphatna i ngah nadingin ei lam pan upna khatna, a nihna sepna, tua teng lo in ah bangci a thupha i cih, hamphatna i cih pen kingah thei lo hi cih tua gen nuam hang. Tua ahih manin ah Mate, Lai Siangtho zong na en kawm un la, Mate a lian 6, Topa Jesu in ah mual tungah a thuhilhna pen chapter 5-na, 6-na, 7-na hi in ah, Mate a lian 6, a lian 5-na, a neu 6 panin ah 10-na en pak ding hi hang. A neu 6-na bang na ci hiam cih leh, Pasian deih teng a sem, sep ding a hanciamte Pasian in lungkimna ngahsak ding ahih manin thupha ngah ahi hi, ci hi ve. Pasian deih teng sep ding a hanciamte, ci hi ve. Pasian in lungkimna pia ding ahih manin tua thupha a ngah uh hi, tua thupha a ngahte in ah Pasian deih teng sem ding hi, na ci lo hi. Na telsiam uh hia? Pasian in ah, Pasian deih teng a semte pen Pasian in bangci ding, thupha pia ding, na ci mawk ahi ve. Thupha ka piak khit ciangin amau ka deih teng sem ding hi, ci lo hi. Ciangin ah, a sagihna, a neu sagihna, midangte hehpih mite Pasian in hehpih ding ahih manin thupha ngah hi, ci ahi ve. Pasian in hehpihna i ngah nop leh midangte hehpih un, ci ahi ve. Pasian in nang hong hehpih ahih manin nang midangte hehpih in, hi lo hi. Lai Siangtho in maw, nang midangte na hehpih leh Pasian in hong hehpih ding hi. tua pen thupha ngah na hi hi, ci pan ahi ve. Tua manin ah ei lam pan thupha i ngah theih nadingin Lai Siangtho in ah nang lam pan bangzah ciang na piakhia a, na semkhia a, midang na huh a, tua in ah thu khen hi ci-in ah gen nuam ing. A neu 8na ah lungsim takpi tawh Pasian a zongte in Pasian mu ding uh ahih manin thupha ngah mi ahi hi. Den in ah Sia Cin Tawn zong sim, Paunak a lian 8, a neu 17 le 21na hi ngel. In ah tua teng takah hong na gen hi. Lungsim takpi tawh Pasian a zongte in Pasian mu ding ci ahi ve. Pasian in nang hong mu khin ahih teh tun nang Pasian zong in hi lo hi. Pasian hoih taka na zon leh, Pasian hoih taka na biak leh, Pasian hoih taka a nung na zuih leh, Pasian na mu ding hi. Tua hi pan mawk hi, tuate pen thupha ngah hi na ci hi. Kuana ah, kei lam, keima, sorry, kilem nading deihin a hanciam mite in Pasian tate cihna ngah ding ahih manin thupha ngah hi. Pasian tate na hih manin ah kilemna bawl in ci lo a, kilemna ding a hanciamte Pasian ta kici ding hi. Tuni-in ah Pasian in ah a taktak a ama gupkhiatna pen ah free takin ei sep kul loin hong pia napi in, van thupha lei thupha i san nadingin ah ei lam pan i sep kei leh hong pia lo hi. Tua pen tuni-in ah nakpi tak tua i phawk ding, tua thupi ding hi. Business khat zong in ah a zian a saih loin ah sum ngah lut nading om tuan lo hi. A zian a saih phot kul hi. Tua ahih manin Pasian in ah ei tungah a zian hong saihsak phot hamtang hi. Tua loin ah thupha pen mawk piak lo hi ci-in ah tuni-in ah kigen nuam hang. A 10na ah, Pasian deih bangin gamtat manin bawlsiatna a thuak mite tungah, bawlsiatna a thuakte vantung ki-ukna sungah om uh ahih manin thupha ngah hi. Pasian deihna bangin i gamtat takte mi in hong mudah ding, mi in zong hong simmawh ding, mate na thugen, Pasian thu na va gen takte mi in zong hong na mudah mai thei ding. Ahi hang tua bawlsiatna, tua simmawhnate pen tuni-in ah na thuak leh vantungah bangci ki-ukna sungah a om na hih manin thupha ngah na hi hi ci-in ah na gen hi. Tua mah bangin ah vantung leitungah thupha i ngah theih nadingin ah Mate lian 6 a neu 33 ah bang na ci hiam cih leh, Pasian gam le a dikna zong masa un. Tua hileh na lunggulhnate uh hong kipia ding hi. Pasian gam le a dikna zong masa un, tua hileh na lunggulhnate uh hong kipia ding hi ci-in ah na na gen hi. Hih mun sanah bang hiam cih leh, hih 33 a tun ma 23 khawng pan simsuk lehang, Judah mite Jesu Khrist teekte na tai na gen hi. No Judah mite in ah nek ding, dawn ding, silh ding, ten ding, kizep nading, inn le lo ding na lunghim uh hi. No Gentile mite na bang uh hi, ci hi ve. Kei hong zong photphot ve vua, tuate ka hong pia ding hi, a cihna hih Lai Siangtho 6:33 ah na na gen hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah hih leitung mahmah thupha i san nading, vantungah kha thupha i san theih nadingin ah Pasian mai mah zong tangtang ding hi hang. Pasian mai mah ah kun tangtang ding hi hang. Pasian mah liansak ding hi hang. Tua khit tak ciangin ah Late 37:4na mah a kibang mah hi. Topa sungah lungkim in, tua hileh na lunggulhnate hong pia ding hi. Topa sungah i lungkim theih leh, Topa kiang mah nuam i sak leh, Topa tawh kihoho mah nuam i sak leh, na lunggulhte hong pia ding hi, ci-in ah Lai Siangtho in na gen hi. Tua mah bangin Paunak a lian 8:17na, kei hong itte ka it a, kei hong zongte in hong mu ding hi. Jesu Khrist in ah ei leitung nang le kei hong it mahmah in amah hong pai khin ahi ve. He didn't search you no more. Amah in nang hong zong nawn lo hi ei tun. You need to search him. Nang le kei in ah amah i zon kul hi cih pen tuni a kiphawksak nuam hang. Tua ahih manin ah hih mun sa bang hiam cih leh, kei hong itte ka it ding a, ci ngiat ahi ve. Na it kei leh he will not love you. Ama itna aman singlamteh ciangah hong sem khin. Nang bek hi lo, leitung mi khempeuh a ding aman a itna tua ciangah hong zo khin. Ahi zongin ah tua phung a pai lote a cihna hi ve, kei hong it lote ka it kei ding a, kei hong zongte bekin hong mu ding hi. If you search, you will find it. Na zon kei leh mu lo ding. Tua hi mawk hi. Tua ahih manin ah Pasian in ah hangtakin ah ama kammal hih bangin ah hong gen sitset ahihnate tua kiphawksak ding hi hang. Tua ahih manin ah Paunak a lian 8:21 ah bang a cian leh, kei hong itte ka hausak a ci ei. Who loves me, I bless them. Kei hong itte ka hausak a, a inn dimin neih le lam ka pia hi. Tua pen i Lai Siangtho sua dana kong sim hi. A inn dimin ah neih le lam ka pia hi. Manglai lian a bang na ci hiam cih leh, kei hong itte hauhna pia-in ka luahsak a, amau sumkholnate ka dimsak hi, ci ei, a Manglai lian a maw. Tua cianga khangnote zong Manglai le ei a na sim kawmkawm leu cin, a kiciat mahmah dan en ve ua. Kei hong itte hauhna pia-in ka luahsak a ci ngiat ahi maw. Hauhna hong piak hang kiluah lo thei ei. Ei Zomite sungah tuitakhan i cihcih. Teluna hau pakin ah, kum khat zong khan nawn lo. A hiang hih mun sa bang ci, kei hong itte hauhna ka pia-in ka luahsak a ci ngiat ahi ve. Tua khit takte amau sumkholnate ka dimsak hi ci ngiat ei, a sumkholna na sim leu cin. Nang bang a sumkhol bek a maw? Ai kei leh, ua inn ah beem khat a maw? Ai kei leh sumbawl bek a maw? Tunin Topa na muanna, na upna, na kholna ciacia Topa na it nak leh Topa in ka dimsak ding hi ci hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah tua a kigen nuam hi. Ciangin ah Malakhi a lian 3 a neu 10. Tenin zong Sia Lian Pun zong tampi hong gen khin ei. Ka thugen dingte uh bel kizom toto pian. In ah gen nawn lo mai ding ka hiam ka ci hi ven, a hiang kei gen hi lo ahih teh ken gen kik ning maw. Tua ahih manin ah Malakhi a lian 3 a neu 10-na bang na ci hiam cih leh, ka biakinn ah an a om theih nadingin sawm ah khat a kimin hong paipih un. Kei hong sin dih un. Vantung kongkhakte hongin note adingin thupha tampi kei a kong piakna ci-in ah, a Manglai ah ci ni ci leng kong buaksuk ding a, na koih nading uh khan kicing lo liang ding hi, vanglian Topa in ci hi. Hi zen ei, a Manglai kong sim ciang a khum ciang a, ei na hong pia ding ci e. A hiang a Manglai bang ci hiam cih leh kong buaksuk ding a ci ahi ve. Gentehna-in, hia, guah a zuk cianga a zu seuhseuh bek hi-in ah, bua i cih ciang ei pau bang na sia lua ciang beel tawh bua phei mate. Guah bang a tam luak ciang um le beel tawh buak kibang cih ci bang maw. Pasian tua ci ngiat ei, vantung kongkhakte hongin ah, kong buaksuk ding a ci ahi ve. Na koih nading uh khan cing lo liang ding hi ci ei. Tua hi ve, a thupi. I Topa hoih dan. In ah hih mun sanah khat na om kiukiau. Ei lam pan sepna mah na hi zel ei guai. Hi-in ah bang na ci hiam, biakinn ah an a om theih nadingin sawm ah khat hong paipih un. Hong paipih un ci ahi ve. Hong pia un ci. Hiah ei ah, hiah a Manglai ah offer biakpiak a tungah ci mai ni, a tungah hong sim ning in ah, hih sawm ci leng giatna bangah sim lehang nong guksak uh hi. A tawpna ah en ka biakna zong nong guksak uh hi ci-in ah, a Mangah bel offering ci ahi ve. Hih i citpiakna nangawn nong guksak uh hi ci ahi Pasian in maw. Citpiakna nangawn i piak loh tak ciang tua nangawn hong guksak hi ci ahi ve. Ei a bel biakpiakna ci-in a vekin huam khin ci mai ni, a huam zaw kiat. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah bang hangah hiah sawm ah khat gen ka hiam cih leh, Siampi Laibu 27:30-na sim lehang, hong sim pak ning. Leitang panin a piang khempeuh, khaici hi taleh, singgah hi taleh, sawm ah khat Topa a hi a, Topa adingin siangtho hi. Sawm ah khat pen Israel-te kiangah zong bang na ci hiam cih leh, sawm ah khat pen kei a hi ci ahi ve. Kei a hi ci. Tua khit tak ciangin ah Malakhi a lian 3 a neu 8-na zong kei a nong guksak uh hi ci leuleu. Sawm ah khat pen Topa in ah kei a hi ci ngiat. Sawm ah khat pen kei a hi ci-in ah Topa in ah na gen hi. Tua mah bangin ah, tua bang hang nakpi taka kei a hi, kei a hi ci-in gen pha ka hiam cih leh, nang en ngai leu cin. Ka biakinn ah an a om theih nadingin sawm ah khat a kimin hong paipih un, kei hong sin dih un, vantung kongkhakte hongin note adingin ah thupha kong buasuk ding ci ahi ve. I Pasian a hoih dan, nang le kei ading a hoih dan. Sawm ah kuate lak panin hong pia un, tua hileh thupha kong pia ding hi ci lo ahi ve. Hih tengah a gen nuam ka hi. Hih tengah bang na ci hiam cih leh, sawm ah khat pen kei a hi. Tua kei a pen nong paipih kik nak uh leh bangci, thupha kong pia ding hi ci lai hi zen vaw. Amen. Ama i piak kik nangawn aman thupha kong pia ding ci lai hi ve. Nang kua panin hong pia in tua le thupha hong pia ning ci lo ahi ve. Tua pen i tel mahmah ding uh thupi mahmah hi. Lai Siangtho in ah, na uate 90 lak pan hong pia unla thupha hong pia ning ci lo a, kei a ahi hong paipih ve vua, kei a ahi hang thupha hong pia veve ning ci hi. Tua pen tuni-in ah nakpi takin i ngaihsut ding uh tua thupi hi. Tua ahih manin ah hih ei lam panin ah thupha i san nading, vantungah thupha i san nading, piakkhiat kul, sepkhiat kul a, kham lukhu khawng a mawkna kingah lohna hong kigen khin hi, tu zing mahmah in zong. Piakkhiat a kul hi. Tuni-in zong tampi in pia hi hang. Ahih leh na piak pen mi sawlna tawh na piak hiam? Ahih kei leh nang na lungsim takpi tawh hong suak a na piak hiam? Tuni-in ah mi sawlna hang a kilawmsakna in pia leng ahi ve cih te ciang ahih leh pen thupha in kai lo ding hi, siangtakin ka gen hi. Piapia mah veng aw. Thupha ngah thei mahmah kei ung, ka innkuan sung uah ka ci uh nana, ahih kei leh ka daupai thei lo, ka tate, ka naute, ka innkuan sung. Tuni-in ah i piakkhiatna zong tuni-in ah i lungsim takpi ahih kei leh ei a dia thupha hi tuan lo hi. Tua ahih manin tuni-in ah i piakkhiat pen thupha i theih nadingin ah lungsim takpi tawh pia ding hi hang. Tuni-in ah tua ahih manin Lai Siangtho kisawl zawh thu tawh na pia kei unla, lungsim takpi tawh na pia un ci-in ah Lai Siangtho mun dang ah zong na gen kik hi. Tua ahih manin ah thupha i cih pen maw kimawk ngah lo. Thupha i cih kimawk ngah lo. Leitung mahmah zong en i thalawh ciang kingah. Tua ahih mah bangin Pasian in zong kei tungah hong kisin dih un, hong piakhia un, nong piakkhiat uh a, nong kisinkhiat uh a, nong bawl nak uh leh, tua pen ei a pan hi lo lai ve, kei a hi a cihna pan hi lai. Tua pen thupha na sang dih uh hi ci-in ah hong na gen mah bangin tuni-in ah i nuntakna sungah tua thute i phawk ding deih hi hang. Tua ahih manin ah thupha i cih pen Pasian in ah gupkhiatna ahih leh bel Pasian in mi khempeuh, leitung mi khempeuh it a, nang le kei zong it a, singlamteh ciangah amah hong pia khin hi. Ahi hang tua nangawn na up kei leh, nang lam panin na up kei leh ngah tuan lo ding hi teh. Tua ahih manin ah tuni-in ah tua ahih manin lei thupha ahi zongin, van thupha ahi zongin i san nadingin ah ei lam pan sepkhiat masak Pasian kal den ahi ve. Ka mai hong zong un, den a Lai Siangtho ka simna teng na na sim kik le uh cin. Ka mai hong zong un, thupha ngah ding hi uh teh. Mihingte mai zon ding hi lo. Denin zong Lai Siangtho Sia Lian Pun zong gen khin in ah, today Bible verse ah, keima mite, mate, tui hai neu khat na suah pen thaman na ngah ding hi ci ahi ve. Ka mite in thupha hong pia ding tua ciang nang tui na suah o ci lo ahi ve. Tui na na suah leh thupha na ngah ding hi. Ei lam pan masa ding hi den ahi, thupha i deih taktak leh maw. Van thupha i deih zongin, lei thupha i deih zongin, tuni-in ah Pasian in ei lam pan hong kal masa den hi cih pen tuni-in ah i phawk tawntung ding tua pen kiphawksak nuam hi hang. In ah a nihna dingin ah lungsim tak tawh Topa phatte tungah Topa in ah thupha pia hi. Tua ahih manin David in thei lo mahmah ahih manin ah Late sungah chapter 150 om in ah, tua sungah Pasian phat ding, Pasian pahtawina bek David in ah pilna zong nei lo hi. A tucin kawm Pasian phatphat a, Pasian kumpi dong a koih hi. David in Pasian phat lo hi leh kumpi a tung tam? Tung lo ding hi. Tua ahih manin ah David in ah na thei lua ahih manin ah Late a tawpna 150na sungah Pasian phat un, khuang, zam, a khit takteh guitar ci nei maw, laiza cihte pawl, harp cihte pawl guitar mah hi. Lasakna hi lo. I Lai Siangtho ah zong laiza lasakna kicin, laiza tumna, mate, harp tumnate tawh Pasian phat uh a. Tua ahih manin ah tuni-in ah i nuntakna sungah Pasian i phat ding, tua pen tuni-in ah Topa in hong deih hi. Tua ahih manin ah tua Pasian lungsim takpi tawh i phatna sungah bang thu om hiam cih leh, suahtakna mei. I suakta hi ei guai. Tawmkha Pasian phat in ah i pum khawng mah tawmkha sawi pian in hi ci liang, i suakta hi ve. I din geugau ciangin i lasak zong bel pawlkhat lungsim a hatten, lungsim a hatten bel Pasian focus zo in ah, lungsim a hat lo pawl in ah bang ci hiam cih leh, den ciangin kikhop tuah ding ciangin teng hua teng mu e. No bek hi lo, ei zong khat veivei kihi lua. Tua i tak ciangin i nuntakna sungah Pasian phatna in ah suahtakna hong pia, lungnopna hong pia, tua khit tak ciangin ah damna hong pia. Tua ahih manin ah Topa phatna sungah nakpi takin ah i lawp ding, Tua pen tuni-in ah nakpi takin ah thupi ding hi. Tua in ah Topa tawh hong kinaisak hi. Tua ahih manin ah Topa i nai takte bangci thupha hong luang phei pan hi. Tua ahih manin Topa mai a zongzongte in ah Topa thupha sang ding hi. Tua ahih manin ah David in ah Topa phat ding pen nakpi takin thupi na sa in ah Late 150na bang na sim leu cin tun ciang a tawpna pen maw? A nambai ciapteh thei kei lo, a tawpna pen cin. A tawpna pen na sim leu cin Topa phat ding tuni-in ah nakpi takin ah na gen hi. Tua ahih manin ah David in ah Topa deihteng semin amah phatphat ahih manin Pasian in ah ka lungtang a tuakpa na ci hi. Tua thupi mahmah hi ve. David pen Pasian lungtang a tuakpa kici in ah, tua pen Sawltak a lian 13:22 le Samuel masa a lian 13:14na na kigelh hi. Sawltak ei a 22 lian ah a manga in ah ki-at in, ka lungtang tuakpa ci-in. Ahi zongin ah tua ei a kilekkhiatna lian ah ki-at lo cin hi kei tawi lian pen maw. Tua ki-at lo na hi a mang lai na leu cin ka lungtang a tuakpa David ci-in ah na ki-at hi. Bang hang a man David in ah Pasian lungtang tuak hiam cih leh Pasian adingin a nungta, Pasian phat, Pasian pahtawi, Pasian tawh kinai den, biakinn ah mun dangah ni tul kamsang biakinn ah om ding, ni khat bekbek om ding ut zaw ing na ci ngaungau. Ai na. Hi a vasa lengte, hi kawm khawng a bu a neite ut ing ci zen ai ve. Biakinn ah ut dan maw. Tua ahih manin ah tuni-in ah ei zong tua bangin ah i om nak leh i nuntakna sungah Pasian in ah thupha hong pia ding hi ci-in ah gen nuam hang. David in a puan kia liang in ah Pasian na phat hi. Pasian nakpi takin phat ahih manin ah a puan kiat lam bang mangngilh liang hi. A yang a tua a na zumhuai a sa a na ko a zi pen nau neih loh lawh hi. Tua ahih manin ah tuni-in ei nuntakna sungah Pasian phatna pen tuni-in eite ading, kha ading, taksa ading thupha ahihna tua pulak nuam hang. Tua khit tak ciangin ah lungsim takpi tawh Topa hopih ding. I lungsim takpi tawh Topa i hopih ding zong thupi mahmah hi. Khat veivei ciang Topa i lungsim takpi tawh kihopih man lo in ah a limlawm, ahi kei leh ngeina dan khawng a kituat kha thei. Tua ahih manin ah tuni-in ah lungsim takpi tawh a hopih Hannah nuntakna i theih sasa uh mate. 11na, 9 pan 18 a om hi. Hannah nuntakna, amah ta nei thei lo, lungkham mahmah, a mopihte in ci ziau ni. A mopihte in simmawh. Ahi zong lungsim takpi tawh biakinn ah pai in ah thu a nget tak ciangin ah siampi Eli nangawn in ah zukham sa liang hi. Ahi zongin ah aman lungsim takpi tawh Topa hopih ahih manin Topa in a thunget dawng a, a tapa siampi Samuel suakin tua siampi den a i gen David kumpi a tun nadingin ah sathau a nilh tua Samuel hong piang mawk hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah lungsim takpi tawh, tuni-in ah Hannah in ah Pasian a hopih mah bangin tuni-in ah lungsim takpi tawh Pasian i hopih ding pen tuni-in ah kigen nuam hang. A nihna kuan hopih hiam cih leh Kanaan numeinu in ah a lungsim takpi tawh a tanu a si ding dawivei, dawivei ka gen le ka lungsim a phawk va ding. Tu dong mah in ah, Manipur lam bel hi in ah a video ah kau nei khawng om lai hi tuak mai vaw. A bangbang hi ta leh tua bangin ah dawi lut in ah mihing khat sua dawi lut hi mawk ahi ve. Tua bangin ah amah zong Kanaan numeinu dah lua. Ahi zongin ah Jesu pai ci a theih takteh, Jesu in damsak thei ding ci a theih takteh a kiang va zuan a, Jesu in zong ui zah in na mu hi. Ci ziau ni a tomin maw. Jesu in zong inn zah in na mu, ui zah in na mu in ah, ahi zongin ah amah lungkia lo in ngen veve a, a lungsim takpi tawh a nget veve tak ciangin ah a tanu dawivei pen dam sitset hi. Tua ahih manin ah hih zahtan Pasian tawh kizom in ah, Pasian tawh i holim nak leh Topa in ah i nuntak sungin ah thupha hong pia ding a, mi nuai ah hong koih lo ding hi cih pen tuni-in ah kigen nuam hang. Tua ahih manin i nuntakna sungah Pasian adingin ah i nuntak theih nadingin ah, thupha tampi i san theih nadingin ah nakpi takin Pasian tawh holim ding hi hang. A tawpna ah Pasian thu ngai in ah nuntakpih ding hi hang. Khat veivei ciang Pasian thu bel kingai den mah vaw. Tua kong gen teng zong bang teng inn ciang a kitun diam bel thei lo kai ve. Tua hi tak ciangin tuni-in ah i nuntakna sungah Pasian thu ngai. Mary, Jesu khephungah tu in ah thu ngai hithiat in, Topa Jesu in amah pen kikhawlsak lo ding hi, a nasep ci mawk hi. Tuni in ah i nuntakna sungah nuntakpihna kisapna tua i gen teng nuntakpih ding vive hi. Tua ahih manin ah leitung thupha, van thupha i san theih nadingin ah ei mihingte lam panin ah Topa thu ngai in ah zuih ding, tua pen thupi mahmah hi. A diakdiakin ah ei Zomite ci-in ah ei pawlpi bang lei thupha, van thupha hau nuam lua mahmah ahih manin, i hauh nop leh tua kong gensuk daudau teng, ei lam panin ah i sep ding teng sem lehang, i inn sungah lawhcinna, daupaina, matutna, Topa angvanna ngah ding hi hang. Topa in pen mi a mawkmawk a thupha pia lo na hi veve mawk ahi ve. Ei lam pan hong kal den, ei lam pan masak ding, tua pen Topa in kal den hi ci-in ah pulak nuam ing. Tua ahih manin ah khat veivei te en a free a mawkna dan a, free gift cih dan a en ngaihsun den e. A taktakin ah tua gupkhiatna vantung thu i tun nading thu pen a free gift hi napi in, tua nangawn i san kei leh kingah lo ding e. Tua nangawn upna lo tawh vantungah kitung lo ding hi. Tua ahih manin ah tuni in ah i nuntakna sungah hih leitungah thupha i san nop leh Topa adingin ah piakhia, semkhia in ah bawlkhia ding hi hang. Dena thangah lua ing, khat vei gen kik ning. Malakhi sungah 11 vai pen bang hiam cih leh, ama a hong ngen kik ahi ve, ei a hong ngen hi lo. Ama i piak nangawn ah thupha kong buaksuk ding hi ci tangial Topa hi. Tua zah a hoih Pasian hi, khutbetna pia ni ei guai. Tua hi ei. Tua ahih manin ah ei a pan hong ngen lo. Ahi zongin ah a tawpna, kei a offering nong guksak uh hi ci ahi ve. A sawm a khat bek zong hi lo, offering zong nong guksak uh hi ci ei. Cit piak khawng zong i piak tangtang ding ahihna pen hong gen veve mawk ahi ve. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah Topa ading i piakkhiat nak leh Topa in ah eite pen hong cimawhsak lo ding, hong zawngkhalsak lo ding. Topa mai i zon nak leh Topa in ah kha thupha, taksa thupha hong pia ding hi cih tua gen nuam ing. A tomin ah gen kik hi lehang, tua ahih manin hamphatna thupha a theih nading, hamphatna thuphate i san theih nadingin ah, khatna, i lungsim tak tawh Topa ading bangci ding, sem ding, piakhia ding, a mai zong ding. Tua ahih nak leh Topa in ah nang thupha hong pia ding hi ci-in ah tuni in ah kipulak nuam ing. A nihna, Topa phat tawntung ding. Lungsim takpi tawh David in a phat mah bangin Topa i phat nak leh na phat Topa in nang hong phat ding hi cih tua kigen nuam ing. Topa hopih den ding. Hannah bangin, Kanaan nu bangin ah Topa kiang zuan tangtang ding hi hang. Ei thu tuamtuamte, la tuamtuamte nusia phot dingin ah biakinn ah pai a kul zong pai tangtang ding hang a, inn ah bel ei le ei a thunget ding zong baih tuan lo hi. Thu dangin hong disturb, thu dangin hong buaisak den. Tua ahih manin ah biakinn khawng mah i pai tangtang a, Topa ding i tha mah i sen tangtang teh Topa in zong ama tha hong seng ding hi ci-in ah tua pulak nuam ing. Tua khit tak ciangin ah Pasian thu ngai-in nuntakpih ding kisam hi. Khat vei ciang Pasian thu pen en ngai in ah, a hiang bangci nuntakpih lo. Ai cia thupha sang lo i pah lele. Tua ahih manin ah tuni-in ah nuntakna sungah Pasian thu ngai-in ah i nuntakpih ding kisam hi. Tua ahih manin ah innkuan sungah daupai thei lo, lawhcing thei lo, ka tate tua ci cih i ngaihsutna sungah tuni-in kisit kik ding hi hang. Pasian koi dan na zong hiam? Pasian ading piak ding kilawm bangin na pia hiam? Cit piakte, Pasian a na pia kik takpi hiam? Tua nangawn ah Pasian thupha hong pia ning a ci Pasian ahih manin, tuni-in ah na innkuan sung na lawhcin theih lohna, na cidam theih lohna, na lawhcin theih lohna, i tate a daupai theih lohna, ei mahmah i daupai theih lohnate ngaihsun hi lehang, tuate pen kua tung om lo a, ei tung mah om kik tektek ahih manin, i daupai theih nading, i lawhcin theih nading, i hauh theih nading pen tuni-in ah, ei mahmah in ah Pasian mai i zon ding tua, tuni-in ah Pasian tawh i kinai ding tua gen nuam hi hang. Dena i laisak mah bangin ah, nop hun dah hun ciangin zong bangci, na min phat ding Topa hong phongto in. Dena i praise and worship la i sak teng khawng uh ken na ka thugenna tawh i phial zongin a kituak te na en zel e, thupi mahmah e. Nop hun dah hun, haksat hun in ah zong nang hong phat dingin ah hong phongto in ci-in ah la dena i sak mah bangin ah, nisim i nuntakna amah phatna, amah maipha zonna, amah khephung i zon nak leh Topa in nang le kei hong cimawhsak ngei lo ding a, mite gensiat paubang kisuak lo ding a, Topa itna, Topa hauhna zek ding hi hang cih tua teng a kipulak hi ni ei. Topa in mimal khat ciat thupha hong pia henla, a lamdang takin ama thute nuntakpih, kalsuanpih dingin Topa in i tan ciat dingin thupha hong pia hen. Lungdam ei.